الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion, nou finn reyini pou tilawatul Quran, pou fer dua magfirat, pou fer isalu sawab pou tou nou bann frer e ser mousalman ki finn kit dunia, e espesialman Baya Sanji Ratan ki'nn gagn so wafat ena kelke zour deza. Allah Rabbul Alamin fer koboul nou prezans e Allah fer koboul tilawatul Quran. E Allah akord marhoum sawab dan so kabr. E Allah anvway nour e rahma dan so kabr. E Allah akord nou tou shafaat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Normalman, dan diferan program, nou ena enn labitid lir Quran, sa li premie. Kan nou dir lir Quran, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من قرأ حرفا من كتاب الله", selwi ki lir enn let depi dan Allah so liv, "فله به حسنة", se enn neki ki li'nn fer, "والحسنة بعشر أمثالها", e se enn neki ki Allah rekonpans li 10 fwa. "لا أقول لكم ألف لام ميم حرف." Nabi Karim dir, mo pa pe dir zot ki alif lam mim se enn let. Okontrer, alif se enn let separe, lam se enn deziem let, e mim se trwaziem let. Li anvi fer konpran ki si enn dimoun li zis lir alif lam mim, se 30 neki ki li gagne. Alor, kan nou fer tilawatul Quran, nou ena sawab ki nou gagne. Me kondision se fode nou fer tilawat la kouma bizin. Nou lir bann alfabe, bann mo dan Quran korekteman. E answit, kan nou gagn sawab, nou fer dua avek Allah Rabbul Alamin, "O Allah, parey kouma to'nn donn nou sawab pou tilawatul Quran, nou pe anvway sa sawab la a entel parmi nou bann pros, a entel mousalman, pou ninport kisannla ki'nn kit dunia inn ale." Alor, selon sharia, se enn kiksoz ki jaiz, ki permisib, e sa mourda la, li benefisie avek sa sawab ki nou'nn anvwaye la. Dan hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn mourda li parey kouma enn dimoun ki pe nwaye. Setadir, enn dimoun ki pe nwaye, li rod sekour par tou mwayin. E sa mourda la, sekour ki li pe atann, se so bann pros, so bann fami fer dua, fer dua magfirat oubien isalu sawab. E Nabi Karim dir, kan enn mourda li resevwar isalu sawab e dua magfirat ki ou'nn fer, sa mourda la, li kontan. Ki kantite li kontan? Nabi Karim dir, si ou ti donn enn dimoun vivan enn montagn lor, li pa ti pou kontan kantite ki sa mourda la inn kontan kan ou'nn fer dua magfirat, kan ou'nn fer isalu sawab. E dan lot hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kan nou fer dua magfirat, kan nou fer isal sawab, farista pran sa dua la lor enn plato, li amenn sa lor kabar sa dimoun la. E li prezant li sa e li dir li, parmi to bann pros, parmi to bann kamarad, parmi to bann zanfan, intel, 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 inn fer dua, inn anvway sa kado pou twa. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sa mourda la, li kontan kan so bann pros inn fer dua, inn fer isal sawab pou li. Se bann kiksoz ki inn paret kler dan bann hadis de Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. E kan Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, inn dir sa, bann sahaba kiram, tabi'in, taba'u tabi'in, depi tou letan finn ena labitid fer tilawatul Quran e anvway so sawab a enn dimoun ki fini kit dunya, inn ale. E plis detay nou gagn li dan bann hadis kan Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, pe koz konsernan lektir Quran e so benefis, so lavantaz. Par exanp, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Qul huwa Allahu ahad." Nabi Karim dir, eski zot pa ti kapav lir Quran avan zot al dormi an antie? Bann sahaba dir, ya Rasoulallah, kisannla parmi nou pou kapav lir Quran an antie avan al dormi? Nabi Karim dir, be si zot pa'nn aprann ki Qul huwa Allahu ahad, li reprezant enn tier Quran. Setadir, si enn dimoun li lir li trwa fwa, li gagn sawab koumadir li lir antie Quran. E se sa labitid ki, kan nou lir Qul huwa Allahu ahad, nou lir li trwa fwa pou nou benefisie sa sawab antie Quran. E dan enn lot hadis, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, dir, selwi ki rant dan enn kabristan, li lir 11 fwa Qul huwa Allahu ahad, par barakat Qul huwa Allahu ahad, Allah li fer magfirat tou bann mousalman ki dan kabristan la. 11 fwa Qul huwa Allahu ahad. Komie letan sa kapav fer pran pou lir 11 fwa Qul huwa Allahu ahad? Alor, li pa zis ki, koumadir, nou, enn fwa lokazion, nou zwenn, alor nou pe lir Quran, nou fer isal sawab. Toulezour nou ti kapav fer li, ou lir 11 fwa Qul huwa Allahu ahad, avek niyet ki ou pe anvway so sawab a enn kikenn ki fini kit dunya, inn ale. E dayer, sa soura la, Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, dan enn lokazion, li'nn sorti andeor Madina. E inn ariv enn plas kot Nabi Karim dir bann sahaba, letan nou'nn sorti Madina, ti ena enn parmi zot bann kamarad ki ti malad, li'nn res Madina, li pa'nn vinn avek nou. E kan li'nn malad, li'nn res dan Madina, apre sa, li'nn gagn so wafat, Allah inn anvway Jibril alayhi salam pou amenn so lekor pre kot mwa mo ete, pou ki mwa mo fer namaz janaza sa dimoun la. Alor bann sahaba kiram dir, ya Rasoulallah, me kifer inn ariv sa? Nabi Karim dir, sa dimoun la, telman li ti kontan soura Qul huwallahu ahad, e Allah inn aksepte so mohabat pou soura Qul huwallahu ahad, e kan li'nn gagn so lamor, Allah inn oule ki mwa mo fer so namaz janaza. E Allah inn fer Jibril alayhi salam amenn janaza la kot mwa mo ete, e pou mo fer namaz janaza la. Alor, Qul huwallahu ahad ena enn gran fazilat. Answit, Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas. De soura ki'nn desann mem dan enn sirkonstans kot bann dimoun ti fer lasorselri lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Nabi Karim inn gagn li dan enn rev, enn farista kote latet Nabi Karim, enn lot farista kote lipie, enn la pe poz kestion ki sa dimoun la inn gagne, lot la pe reponn bann la inn fer sorselri. Kisannla inn fer, kot inn fer, e apre ki solision ena? Dan rev la, Nabi Karim inn gagn sa, e lerla, landime, Nabi Karim ti anvway bann sahaba al devid enn basin delo, e dan so fon ena enn ros. Lev sa ros la, zot pou gagn enn bout pegn avek bann seve ladan ki'nn atase. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer bann sahaba al tir sa, E lerla Nabi Karim inn gagn lord pou lir قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. E firamezir ki Nabi Karim lir bann ayat la, sa bann ne ki bann dimoun ki'nn pratik sorselri inn atase, e sa bann ne la inn large. E finalman, Nabi Karim صلى الله عليه وسلم inn gagn shifa. E dan soura la, ena enn plas, nou dir ladan, ومن شر النفاثات في العقد. Sa bann dimoun ki ti fer sorselri la, zot inn gagn seve Nabi Karim صلى الله عليه وسلم, zot ti met bann ne ladan, pou ki sa fer ditor Nabi Karim صلى الله عليه وسلم. Alor, kan soura la inn desann, inn fer Nabi Karim lir sa, pou ki sa bann ne, sa bann mesanste ki zot inn fer la, sa pou ale, e finalman Nabi Karim inn gagn shifa avek sa. Answit, kan nou lir قل هو الله أحد, nou lir soura Al-Fatiha, se enn parmi bann gran soura dan Koran, ziska Nabi Karim dir, pena okenn ummat avan mwa inn gagn enn soura parey kouma soura Al-Fatiha. Nabi Karim dir se سورة الدعاء. Parski ena enn lansegnman ladan konsernan dua, kouma nou bizin fer dua e ki kiksoz nou demande avek Allah. Nou demann ed avek Allah, nou fer ibadat Allah, sa nou deklarasion sa. Me seki nou demande, nou dir, اهدنا الصراط المستقيم, o Allah, gid nou lor semin drwat. E li inportan, gid nou lor semin drwat ziska ki nou kit dunia. Kifer? Parski dan enn hadis, Nabi Karim صلى الله عليه وسلم, dan Sahih Al-Bukhari, Nabi Karim dir, konsernan lorizinn nou komansman dan vant nou mama, nou dan enn letap pandan 40 zour, enn lot etap 40 zour, enn lot etap 40 zour. Apre sa, Allah anvway enn farista, e farista la dir, "O Allah, ki pou ekrir?" Allah dir, "Ekrir kat kiksoz. Ekrir komie tan dimoun la pou viv lor later kan li vini. Deziem, ekrir ki kantite nouritir li pou gagne dan dunia. E trwaziem, ekrir so bann amal ki li pou fer lor dunia. E katriem, ekrir sipa sa dimoun la pou gagn tawfiq e iman oubien non." Kat kiksoz la fini ekrir. Lerla farista gagn lord soufle rouh dan lekor ti baba la dan vant so mama. E pli tar, zanfan la ne, lerla Nabi Karim صلى الله عليه وسلم dir aster, li koumans fer so bann amal. E depi avan Allah ti kone li pou fer sa, Allah inn fer farista la ekrir. Nabi Karim dir enn dimoun letan li pe fer so bann amal, li fer bann amal ki pou amenn ver Jahannam. Toutlong so lavi, li'nn fer bann amal ki amenn ver Jahannam. Me dernie ler, Allah donn li tawfiq e dimoun la resi fer enn bon travay, enn bon amal, enn amal ki amenn ver Jannat. E finalman, dimoun la gagn lamor lor la mem, Nabi Karim dir li rant dan Jannat. Pourtan, toutlong so lavi, li'nn fer move amal. E answit, Nabi Karim dir enn lot dimoun, toutlong so lavi, li'nn fer amal ki amenn ver Jannat. Me dernie ler, Allah so rahmat anleve. Dimoun la arive komet enn gouna ki amenn ver Jahannam e li mor lor la mem. Nabi Karim dir finalman dimoun la rant dan Jahannam. Pourtan, toutlong so lavi, li'nn fer bon amal, amal ki amenn ver Jannat. Ziska Nabi Karim dir, res zis distans enn koud pou li gagn Jannat. Me Allah so rahmat kit li sa ler la, li arive komet enn gouna, li mor lor la mem. Seki vedir, hidayat inportan, regilierman fer dua hidayat, pou ki ziska nou dernie ler, nou res lor semin hidayat, nou res lor iman, nou res lor Islam. Regilierman fer dua. E sa soura la, inn ansegn nou sa dua la. Komansman soura Baqara, se enn parti inportan. Nabi Karim dir, selwi ki lir sa, sa otan la mem, sink premie ayat la mem sifi kom enn proteksion pou sa dimoun la. Komansman soura Al-Baqara, Alif Lam Mim ziska Muflihun, e lafin soura Al-Baqara, de parti inportan. Ziska ena bann sahaba ti fer wasiya, kan mo'nn gagn mo lamor, zot lir komansman e lafin soura Al-Baqara lor mo kabr. E sertin bann oulama inn explike ki enn dimoun ena Enn shaytan oubien nou dir enn djinn ki res avek nou toutlong nou lavi. E kan nou gagn nou lamor, sa djinn la oubien nou dir sa qarin la, li res avek nou lor kabr. Kan nou lir komansman e lafin soura Al-Baqara, koumsi nou anter sa qarin la mem dan kabar la, e lerla, dimoun pa pou kapav servi li pou al fer ditor kikenn. Me par kont, bann dimoun ki pa'nn lir komansman e lafin soura Al-Baqara lor zot kabr, tousa, bann dimoun zot al invok sa qarin, sa shaytan la, zot anvway li lor bann dimoun e zot fer ditor dimoun la. E lerla, tre souvan, kan enn dimoun li posede par enn shaytan, par enn djinn, kan ou koz avek li, ou dimann li kot li sorti, li dir li sorti dan tel simitier. Kifer sa? Parski dimoun inn al invok sa shaytan la, donk anvway li lor enn dimoun pou fer li ditor. Alor, Mousalman, Ahlus Sunnah wal Jamaah, kan nou lir komansman e lafin soura Al-Baqara lor enn kabr kan nou fer dafn, se enn gran dibien ki nou pe fer, nou pe anpes dimoun servi sa qarin la pou al fer ditor kikenn. Answit, laqad ja'akum, de dernie ayat dan soura At-Tawbah. Nabi Karim dir, selwi ki lir sa de dernie ayat dan soura Tawbah gramatin set fwa, tout lazourne so bann demars ki li fer, li pou reisi, Allah fasilit so bann demars. De dernie ayat soura At-Tawbah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sa otan la ou lir li set fwa gramatin. Gran fazilat. Nabi Karim, so parol, sa li pa kapav manti. Alor, ou imazine pran Qul huwallahu ahad ziska dernie de ayat dan soura At-Tawbah, nou lir sa bann parti la, komie let ena ladan. Allah miltipliye li par 10 fwa. Otan sawab nou gagne. E lerla nou fer dua, nou dir, "O Allah, seki nou lir depi dan Koran, ke se swa bann soura, ke se swa bann sipara, ke se swa bann diferan ayat, oubien nou fer khatamul Koran, oubien nou lir zikr la ilaha illallah, oubien nou anvway daroud sharif, so sawab, parey kouma to'nn donn nou, o Allah, nou pe anvway sa sawab la a intel parmi nou bann pros ki'nn kit dunia." Nabi Karim dir sa mourda la, li benefisie avek sa, e Allah Rabbul Alamin, li anlev difikilte depi lor dimoun la dan so kabr par barkat tilawatul Koran. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq amal, e inshallah, mehfil pou kontigne ziska finalman nou pou fer dua pou mourda e tou bann frer e ser mousalman. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.